an·ching area-na on·aha. Da·sio an·chingni chairman-ni agana gita, an·chingni nangchongmotgipa, an·chingni dedrangna, an·chingni jonggipa nogiparangna skie poraie ra·china gita an·chingna college-koba on·aha. An·chingni ramarang da·alo nikna gita man·enga. Namgipa ramarangko an·chingna on·aha. An·chingni ia hama gitaba da·o ramarang tariengaha. Da·o ia Selsella to Balachanda ramaba repair ka·na sanction ong·a aro ka·oba ka·engjok, kamrangba a·bachengengjok. An·chingna dingtang dingtang songrango an·chingni LP school-rangnaba tender-ko on·aha, 69 school-rangna an·chingna tender-ko on·man·jok, uaba kamrangko a·bachenggnok. An·chingni ia gitcham batsranggipa block, Selsella block, ianaba an·ching gital building-ko man·engaha. Aro bang·a development-rangko on·aha, mikkangchiba bang·a development-rangko man·na gita ka·dongsoenga. An·ching develop-ko maiao donge an·ching man·gen? An·ching sorkari baksa dongosa, an·ching development-ko man·na gita man·a. An·ching uina gita man·enga. An·ching mikkangchiba, an·chingni sorkarian ong·gen, aro an·chingni da·o mikkango dongenggipa an·chingni Chief Minister, uan Chief Minister ong·taigen. Uni gimin ka·donganirang bang·a, an·chingni ka·na nanggnirangba bang·a. Iarangko an·ching sorkari baksa dongosa development-koba man·gen. Angni somaiko ra·na gita miksongjaenga. Angni kattakode na·simang salantian ma·sia knaenga. Ka·sara ma·gipa pagiparang, na·simang angna ka·sae re·anggimin election-o, MDC election-o, uani bang·a vote-rangchi cheataha. Uni ja·mano na·simang songnokko, na·simangni songnokko nirokani angni kam ong·a ine ma·sie anga kamko ka·enga. Na·simang sakantian ma·sia ia re·baenggipa ia jani 27 tariko na·simang sakantikon mol·molna sika, ia election-oba na·simang ang baksa ong·e NPP party-na vote ba·chinani na·simangko mol·molenga. Changsatai, na·simang sakantikon ia meeting-ona re·baanina aro dingtang dingtang kamrangko gale ia meeting-ko chu·sokatna re·baanina salrang rakenchim ong·oba, na·simang dikdiksa da·o an·chingni dilgipani, an·chingni a·dokni Chief Minister-ni agananirangko knagen, an·chingna nama ku·patianirangko agane donanggen, uni gimin sakantiko mol·molna sika, na·simang chakchikpae dikdiksa somaina sengpachina ine mol·mola. Changsatai, na·simang sakantikon mol·molna sika, an·chingni Chief Minister-ni jakko bilakatna ia re·baenggipa ia jani 27 tariko NPP-na stepe vote ba·chinani mol·mole, ianon angni agananiko dontongna gita sika. Pilakkon mitela, Jai Hind.